Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ndi keu zi 19 tingkum kum 2025 kam mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahui Ngkume ne Zeme ku gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mâ ngka ndurelangbe tew ze America kedei gu President tew ze bambepeu Donald Trump ne sa ze Indiaram kedeime nai a America kedei gu tariff lam ge ze Indiaram kedeime du letter rau lu ze lang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe letter rau lu ze lang gai dezaine Indiaram kedeime America kedei gu products peireige kat tu tariff ze kai mak gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che Trump ne sa ze Indiaram kedeime ne tariff kai mak kai dezaine Indonesia kedeime chunage America kedei gu products ge ze zero tariff gum ze Indiaram kedeime du zero tariff rune kai gu lei ze sa lei. UK kedeime nai Indiaram kedeime namai chai kakge nâlangbe ge FTA ge sign tew dau dui lei ze kacheu de lei. FTA, Free Trade Agreement, zai UKme gu chunage luxury car zai chirmak che branded hepai ramme ze Indiaram kedei ge seu dau dui lei ze kacheu de lei. Zai aibe Free Trade Agreement hangge mpau tat che bambe ze tingkum kum 3 chang de lei ze sa lei. Indiaram kedeime ne naikum tingkum kum 2025 kum ge 2.39 CR sone du kie ze iPhone ze teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize iPhone naikum ge 2.39 crore sone du kie ze iPhone teleu gaibe ze tettibe tingkum kum 2024 gene 52% sone du kie de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge iPhone kateleube ziegene America kedei gu President tew ze bambepeu Donald Trump ze kateleube ze lunei mak ze product ze tew nsau lu ze America kedei ge product ze kai ra hangge tew de lei ze sa lei. Kane leuse du Apple companyme ne naikum ge Indiaram kedei ge 2.39 crore sone du kie ze iPhone ze teleu gai de lei ze sa lei. Namai keu Parliament monsoon session ze mâti mak che tatchu gu de lei. Zai chibe kakge namai ndi keu tarik 19 mai ge Indian Allianceme bau meeting tew ze ntau hero gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe Indian Allianceme bau meeting tew ze ntau kaherobe ge Aam Aadmi Party benai a TMC party mâ ne gut mak ku lei ze sa lei. Zai aize Indian Allianceme bau meeting tew ze ntau hero kakedaibe ze tettibe tingkum kum 2024 Lok Sabha election tew lube changge pakenabe ntau hero gu de lei ze sa lei. Bihar State gu ADG ne sa ze April benai a June lungki ge ziemmename je tewchatbe zai ziemmename je kakeduibe case ramme ki kantew de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chize April ziegene June riak kachangbe ge ze hetatew ze bamme ramme mâ tâtew ra hangge chambibe ziegene aigumbe crime ramme ze tewkangkie lei ze sa lei. Madhya Pradesh State gu Indore ze nchilangbe number one ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize nchilang ze number one ge bambe ze tingkum kum 8 chang de lei ze cheu ze pakenabe ge Bhopal lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge chunage tepeine kie kesang zai tepeine kie ze katenabe ziegene herarit misongga ze pepebe ziegene MCDme ne aibe tepeine du ze control tew zai herarit du ze control tew chi le ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Britain kedei ge tingtiane tingkum kum 18 chang makbe kau ane vote ze tu dau lak ze bam da kane leuse du Britain kedei ge tingkum kum 56 chang dezaine aibe vote tu rabe lam ge ze hingdie tei helei gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai Britain kedei ge chunane tingkum kum 16 chang dime leinane vote ze tu dau dui gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuk ze Indiaram kedeime ne Operation Sindoor tew gai lube changge chuna Pakistan kedeime herei kedibe tew ra hangge keda ze lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna Pakistan kedei ge Lashkar-e-Taibame ne Pakistan kedei ge chunage napoine ramme du ze penui gu group zai penui gu organization ge join tew rabe hanggene brainwash ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage Pakistan kedei ge Lashkar-e-Taibame Indiaram kedei ge attack tew rabe hangge keda ze lamui lei ze kacheu de lei. Russia kedeime nai Ukraine kedeime kakge peting ketiebe ne tesia sia ze herei ndi ze herei ze bamme kakge chunage Ukraine kedei gu president tew ze bamme peu ne Prime Minister kahachibe hangge kelang gai lu ze teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunane Ukraine kedei gu Prime Minister kahachibe hangge Yulia Svyrydenko kacheube pui du ze kelang gai de lei ze cheu ze pechu ze misongga ze pezat kecham kechambe responsibility ze du pei gai de lei ze kacheu de lei. Yulia Svyrydenko kacheube pui du ze. Zai chirumak ze aibe chunage Ukraine kedei gu Prime Minister hangge teleu gaibe pui du ze misongga ze responsibility pei gaibe runne mak ze Defence Ministry gu responsibility ze du pei gai de lei ze kacheu de lei. Chunage Ukraine kedeime nai Russia kedeime hereitew ze bambe ze tingkum kumna sone du i ze tandu hangbe changge aize Ukraine kedeime ne du action kedibe lu gai ze Prime Minister hangge kelang gai de lei ze sa lei. Cuba kedei gu president tew ze bamme pui ne sa ze Cuba gu country ge mi du kelaksia zai hatewbe kau ziemmena ga lei ze kacheu de lei. Hatew zai chige kelaksiabe taktew kau ramme lei ze sa lei. Zai chipau chang dadege publicme ramme penui ra ta di ze keleu ze kebuak ze protest tew gai dadege petâ bam gene sau ndi de lei ze kacheu de lei. Iraq kedei gu shopping mall ge hemi taupatbe gene mina hangriak seruk sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chize hezie mengeu lang mengeu ne suagene chibe shopping mall ze du latpat kaibe kau re lei ze cheu zai chige lang mengeu ne zai chai kakge tu chang mak ge hemi ze taupat de lei ze cheu zai chige mina riak seruk sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage chibe shopping mall gu malikpeu peireige FIR ze du kai gai de lei ze sa lei. Alaska kacheube bam ge 7.3 magnitude gene ketei ka'nchibe ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai ketei ka'nchibe wangbe ziegene zai sungkling hia ge bambe ziegene hedui ze du pekung hiame kechaipat ra hing ze keraibe luane alert ze du tew gai de lei ze sa kane leu ze du penui ne alert tew gaibe ze lu dai ndi de lei ze kacheu de lei. Alaska kacheube bam ge chai kakge lungki ge lohai medai sone du kie ze ketei wang de lei ze sa lei. Namai ndikeu tarik 19 tingkum kum 2025 kamai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne naisangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tundi de lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze kelum de lei.